чӗлхи истори урокне кӗретпӗр. Лекцисене вулаканӗ Елена Алексеевна Лебедева, тюркологи кафедрин доценчӗ. Пушкӑрт чӗлхи хыпчакланасси тапхӑрӗнче кӑна пуҫланнӑ. Ылтӑн Орда тапхӑрӗнче кӑна пуҫланнӑ. Пушкӑртсен субстратӗнче уйрӑмах кӑнтӑр хӗвеланӑҫ диалектӗнче уйрӑмах кӑнтӑр хӗвеланӑҫ диалектӗнче Пӑлхар субстрачӗ вӑйлӑ. Пӑлхар субстрачӗ вӑйлӑ. Пӑлхар субстрачӗ вӑйлӑ. Лексика тӳркилӗвӗсемсӗр пуҫне Пушкӑрт чӗлхипе чӑваш чӗлхи хушшинче фонетика пӗрпеклӗхӗсем те чылай. Уҫӑ сасӑ системинчи фонетика пӗрпеклӗхӗсем Уҫӑ сасӑ системинчи пӗрпеклӗхсем тесе ҫырса хӑварнӑ. Эсир астӑватӑр, кӑк-тӗрӗк чӗлхинче пирӗн уҫӑ сасӑ системи сакӑр уҫӑ сасӑран тӑнӑ. Ҫак уҫӑ сасӑсем пӑлхар-чӑваш чӗлхинче икӗ карт ҫӳлелле хӑпарнӑ. Икӗ карт ҫӳлелле хӑпарнӑ. Пушкӑрт чӗлхинче вара ҫыратпӑр. Пушкӑрт чӗлхинче вара пӑлхар субстратне пула уҫӑ сасӑ системи Пӗр карт ҫӳлелле хӑпарать. Пӗр карт ҫӳлелле хӑпарать. Ҫавӑнпа та унта тӗслӗхрен Кӑк-тӗрӗк чӗлхинчи О сасӑ вырӑнне У сасӑ. Кӑк-тӗрӗк чӗлхинчи О сасӑ вырӑнне У сасӑ калаҫҫӗ вӗсем. Ө сасӑ вырӑнне Ӳ сасӑ калаҫҫӗ.